Membru Parlamentu Nasionál husi bankada KHUNTO konsidera atuál Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, Germano Brites, bandidu. Deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto, hato'o lia hirak ne'e liga ho asaun eviksaun ne'ebé SEATOU ho nia ekipa halo hasoru komunidade sira iha inísiu tinan foun 2025, iha loron 2 fulan Janeiru ne'e no sei kontinua to'o agora. Reprezentante povu ne'e dehan, nia parte respeita ba kargu Sekretáriu Estadu, maibé naran Germano Brites ne'e nia la respeitu no konsidera ema bandidu ida. Ne'e fuan lakon. Otoritáriu liu governu ida-ne'e. Depois mai Parlamentu defende malu katak nian parabéns, parabéns ba sira. Ha'u nunka fó apresia ba membru governu sira ne'ebé maka servisu brutalizmu ho vandalizmu. Hasai liafuan ne'ebé la edukadu ba ita-nia povu. Ne'e la'ós membru governu ne'ebé kualidade. Ko'alia kona-ba kargu Sekretáriu Estadu, ha'u respeitu, mas Germano ne'e ema bandidu ida. Ne'ebé hasai liafuan la merese para ba povu nia oin. Ita tuur iha lideransa, povu mak hili ita. Mas depois de trata povu hanesan fila fali animál. Hakilar beibeik iha palku katak dehan ukun ne'e povu nian. Mas depois de ukun, povu sai fila fali imi-nia atan. La sente ukun adan nia folin. Ha'u nunka fiar katak tinan 5 nia laran atu be governu ne'e atu halo nasaun ne'e atu sai nabilan tiha kedas, ha'u la fiar. Ha'u nunka fiar. Tanba ne'e presiza kria kondisaun ne'ebé di'ak ba ita-nia povu sira. Labele povu sira ho matan-been hela de'it, hodi simu ita-boot sira kuandu tun, depois hasai tan liafuan ne'ebé maka hanesan mal edukadu ba ita-nia povu sira. Ne'e ladún di'ak ida. Por ezemplu, dehan katak ita-boot hakarak hela ne'ebé, hela de'it. Ne'e ita-boot nia urusan. Ne'e la'ós lideransa. Ne'e ema bandidu sira mak ko'alia hanesan ne'e. Ne'e liafuan la merese ko'alia ba povu. Tuir nia, nonu governu iha programa oioin, no konsidera programa gadu-gadu liu, maibé iha implementasaun zero. Programa oioin de'it, orsida atu halo uma dignu ba povu. Nusá mak la kria uluk be uma dignu ba povu, mak foin muda tiha povu ne'e ba iha uma dignu ne'e, mak foin sobu sira-nia uma. Ita-boot sira programa ne'e gadu-gadu liu, mas implementasaun nunka. Ha'u la fiar ida kuandu atu akontese ida-ne'e. La kleur tan 2026, 27 ne'e tanba ne'e anu polítiku. Ha'u la fiar atu buat hotu sai milagre ne'e. Ne'ebé tempu udan hanesan ne'e, ita trata povu ne'e tenke ho dignu uitoan. Labele ita duni povu hanesan fila fali animál ne'ebé la folin ba ita. Ita gabesola an iha povu ida terus no matan-been nia leten. Ne'e problema boot. Ne'e dezenvolvimentu nunka la'o. Natureza ne'e sei julga ita tempu ida. Ne'ebé ha'u hakarak fó-hatene ba ita-boot sira. Defende buat ne'ebé loos, kontra buat ne'ebé mak la di'ak, la di'ak duni. Tanba ne'e, nia husu ba governu atu kaer metin kompromisu polítiku ne'ebé promete ona katak ukun ne'e povu nian. Aleinde ne'e, nia mós husu nafatin ba governu atu orsamentu ne'ebé Parlamentu aprova ona, oinsá mak uza hodi bele trata povu ho dignu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.